Nous allons lire dans Jean 6. We're going to read in John 6. Jean 6, à partir du premier verset. John 6, verse 1. Après cela, Jésus s'en alla de l'autre côté de la mer de Galilée, de Tibériade. Une grande foule le suivait parce qu'elle voyait les miracles qu'il opérait sur les malades. Jésus monta sur la montagne et là, il s'assit avec ses disciples. Or, la Pâque était proche, la fête des Juifs. Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venait à lui, Jésus dit à Philippe, « Où achèterons-nous des pains pour que ces gens aient à manger ?» Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Philippe lui répondit, « Les pains qu'on aurait pour 200 deniers ne suffiraient pas pour que chacun en reçût un peu. » Un de ses disciples, André, frère de Simon-Pierre, lui dit, « Il y a ici un jeune homme, un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons. Mais qu'est-ce que cela pour tant de gens ?» Jésus dit, « Faites-les asseoir. » Il y avait dans ce lieu beaucoup d'herbes. Ils s'assirent donc au nombre d'environ 5000 hommes. After these things, Jesus went over to the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. Then a great multitude followed him, because they saw his signs, which he performed on those who were diseased. And Jesus went up on the mountain, and there he sat with his disciples. Now the Passover, a feast of the Jews, was near. Then Jesus lifted up his eyes, and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread, that these may eat?" But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many?" Then Jesus said, "Make the people sit down." Now there was much grass in the place, so the man sat down in number about 5,000. Il y a plus de 5000 personnes qui ont faim. There's more than 5,000 people who are hungry. Et il faut les nourrir. 5000 personnes, ça fait beaucoup. They must be fed, and 5,000 people is a lot. Et il y a même un disciple qui dit, même si on avait l'argent, où est-ce qu'on va acheter la nourriture? And even the disciples said, well, even if we had the money, where would we go buy all that? Mais Jésus a voulu faire comprendre à ses disciples que c'est eux qui devaient trouver la solution. But Jesus wanted his disciples to learn that they had to find the solution. La solution était entre leurs mains. The solution was in their hands. Et puis il y a un garçon qui propose ses 5 pains et 2 poissons. And a little boy proposed his 5 bread and 2 fish. 5 pains et 2 poissons. Les gens disent, mais ça sert à quoi pour 5000 personnes? So these 5 bread and 2 fish, what's the use of so little for all these people? Mais ce garçon, lui, il a donné. Tout ce qu'il avait, c'est 5 pains et ces 2 poissons. And that little boy, he gave all he had, the 5 bread and 2 fish. Mais les gens disent, mais ça sert à rien, mais lui, il a donné quand même. Yeah, the people were saying it's useless, but he still gave what he had. Quelle est la leçon qu'on peut tirer de tout ça? What lesson can we learn from all this? C'est l'amour. It's love. Ce garçon n'avait que ses 5 pains et ses 2 poissons. That little boy only had 5 bread and 2 fish. Il ne se voyait pas manger tout seul alors que 5000 personnes avaient faim. He didn't see himself eating all that by himself and everybody else being hungry. Alors il a donné. So he gave it. Même si, en apparence, ça servait à rien. Even if, in appearance, it seemed useless. Même si mathématiquement, ça servait à rien. Even if, mathematically thinking, it seemed useless. Parce que 5 pains et 2 poissons pour 5000 personnes, ça sert à rien du tout. Because 5 bread and 2 fish for 5,000 people, it's useless. Mais lui, il s'est dit, je fais ce que je peux, je donne ce que j'ai. But he said, I will do what I can. So he gave what he had. Donc, ce qu'on peut comprendre, ce qui l'a animé,
Ce n'est que l'amour, il n'y a pas de logique mathématique là. So what we can understand from all this is he was motivated by love. There's no mathematics in here. Parce que s'il n'y avait que 2 personnes et que lui sortait les 5 pains et 2 poissons, on pourrait dire, bon, il a fait parce que tout le monde va manger, ça va passer, on est à 3 seulement. Yeah, if there were 2 or 3 people, he could have taken his food and said, well, it's normal, we're going to share among us. Mais là, il donne, sachant que mathématiquement, ça ne sert à rien. So now he knows, mathematically speaking, that it's not going to serve anything, but he gives it anyway. Mais la loi de l'amour But the law of love lui impose de donner. imposed upon him to give. Mais non seulement de donner, But not only to give, mais de tout donner. but to give everything. C'est ça la loi de l'amour. That is the law of love. Jésus, c'est pas un prophète de discours. Jesus is not a prophet to just give speeches. Dans sa vie, In his life, il prêche son message. he preaches his message En vivant son message. by living his message. Et il veut apprendre à ceux qui le suivent And he wants to teach those who follow him son message his message par des exemples de la vie. by examples in life. Nous allons revenir sur le message de Jésus après la lecture de Luc, chapitre 21. We're going to come No. back on this message after reading Luke 21. Luc 21, Luke 21, à partir du premier verset. verse 1. Jésus, ayant levé les yeux, vit les riches qui mettaient leur offrande dans le tronc. Il vit aussi une pauvre veuve qui y mettait 2 petites pièces. Et il dit, je vous le dis en vérité, cette pauvre veuve a mis plus que tous les autres, car c'est de leur inutile superflu que tous ceux-là ont mis des offrandes dans le tronc, mais elle a mis de son nécessaire tout ce qu'elle avait pour vivre. And he looked up and saw the rich putting their gifts into the treasury. And he saw also a certain poor widow putting in 2 mites. So he said, truly, I say to you that this poor widow has put in more than all. For all these out of their abundance have put in offering for God. But she out of her poverty put in all of the livelihood that she had. Voilà Jésus qui regarde les gens mettre les offrandes dans l'endroit prévu au temple. So Jesus is observing these people putting their offerings in the treasury. Il voit des gens mettre 1000 euros, Some people put 1,000 euros, 2000, 2,000. mais c'est de l'argent qui est pour eux presque inutile, ils en ont beaucoup. It's almost as if it's insignificant because they have so much money. Et puis il y a une veuve qui vient mettre 2 euros par exemple. And a widow comes by and she puts in 2 euros, for example. Jésus appelle ses disciples. Jesus calls his disciples. Il dit, vous voyez, He says, see, c'est ça mon message. that's my message. Cette femme, This lady, elle n'avait que ces 2 pièces-là. she had only those 2 euros. Et c'est tout ce qu'elle donne. And she gave it all. Même si ça paraît inutile une fois de plus. Even if it seems useless, once again. Mais la loi de l'amour But the law of love lui imposait de tout donner à Dieu. put an imposition on her to give it all. Cette veuve a tout donné à Dieu. This widow gave everything to God. Le message de Jésus, The message of Jesus c'est qu'il est venu donner sa vie is that he came to give his own life pour le salut de l'humanité. for the salvation of all humanity. Et il se saisit de toutes ces occasions And he takes advantage of all these occasions pour enraciner dans le cœur de ses disciples to root into his disciples le véritable message the true message qui est que le Fils de Dieu est venu donner sa vie pour les humains. is that Jesus Christ came on earth to give his life for all humanity. C'est ça l'évangile. That's the gospel. Jésus a dit à ses disciples, allez prêcher la bonne nouvelle. Jesus told his disciples, go and preach the good news. La bonne nouvelle, c'est quoi? The good news is what? C'est que le Fils de Dieu est descendu du ciel. Is that the Son of God
came down from heaven. Il a pris la forme d'un homme Took the form of a human being, a man, afin d'être crucifié à la place des hommes à la croix. so that he could be crucified at the place of man because of our sins, Et que les péchés des humains soient pardonnés. and that the sins of all men be forgiven, De sorte que quiconque croit en lui so that whoever believes in him puisse recevoir sa vie du ciel en échange. may receive the life of heaven in exchange. Jésus a pris la vie des hommes, Jesus took the life of men ce qui l'a conduit à être condamné à la croix à cause des péchés, and brought him to be condemned because of sin, et lui donne sa propre vie and he gave his own life à ceux qui croient en lui maintenant. to those who believe in him now. Il a donné sa vie entière. He gave his entire life. Et il prend ces deux exemples And he took those two examples pour prêcher à ses to disciples. preach to his disciples. Je suis venu donner ma vie, comprenez ça. I came to give my life. Understand that. L'une des rares fois One of the rare times où Jésus a été dur envers ses disciples, when Jesus was hard on his disciples, c'est lorsque Pierre lui a dit, mais tu vas pas mourir à la croix. it's when Peter said, no, you're not going to die at the cross. Jésus a dit, arrière de moi, Satan. Jesus said, behind me, Satan. Ce sont des pensées d'hommes. Those are thoughts of men. Parce que mon but à moi, mon objectif, je suis venu sur terre pour mourir à la croix à cause des péchés des humains. Because my goal here was to come here and die at the cross for the sins of men. Donc il faut que lorsque tu entends parler de Jésus, So now when you hear about Jesus, ça soit clair pourquoi il est venu. may it be clear why he came here. C'est parce que nous tous nous étions perdus. Because we were all lost. Romains 3,10 dit, il n'y a point de juste, même pas un seul. Romans 3:10 says there's not one righteous person, not even one. Même pas un seul. Not even one. Donc au regard de Dieu, So in God's eyes, nous sommes comme les brigands, comme les terroristes, c'est la même chose. we are like the robbers at the cross, we're like terrorists. Il y a certains qui pensent qu'avant Christ, ils étaient quand même bons. Il n'y en a pas, c'est faux. Some people think that before they had Christ in their life, they were okay. They weren't too bad. Tous les humains étaient condamnés. It's wrong because all the humanity is condemned. La preuve, The proof. c'est la maladie, The proof is illness, les guerres wars, et finalement and finally, la mort. death. Si quelqu'un est parfait, il ne doit pas mourir. If someone is perfect, he must not die. Si nous tous, nous nous dirigeons dans la vieillesse, les maladies et la mort, So if we go through getting old, illness, and death, c'est qu'il y a un mauvais principe en nous there is a bad principle living inside us qu'on appelle le péché. that we call sin. C'est ça qui nous amène à la mort. And that's what brings us to death. Et Jésus est venu And Jesus came prendre les péchés sur lui, to take all those sins upon himself de sorte que ceux qui croient en lui so that whoever believes in him soient considérés comme innocents. will be considered innocent. Donc nous sommes sauvés, We are saved, pas parce que nous nous sommes bien comportés, not because we behave well, mais parce que nous avons cru en Jésus. but because we have believed in Jesus. Donc ça doit nous appeler à beaucoup d'humilité So it needs to call upon us to be humble et à beaucoup de reconnaissance. and to have a lot of thanksgiving for this. Le bon comportement ne guérira personne du sida, A good behavior will never heal somebody from AIDS, ni du cancer. nor from any cancer. Tu peux commencer à donner les choses aux pauvres, You can start giving things to the poor, faire la cuisine pour tout le monde, cook for everybody, mais tes microbes ne partiront jamais. but your germs will never go away. Ce n'est que le médicament qui peut te guérir des It's only microbes. the medication that can heal you. C'est la même chose avec le péché. It's the same thing with sin. Tu peux faire tout ce que tu veux de l'extérieur, You can do everything you want. ça ne va pas guérir, ça ne va pas laver l'intérieur. It will not wash the inside of you. Seul le sang de Jésus-Christ lave. Only the blood of Jesus washes us. La différence entre Jésus The difference between Jesus et les autres prédicateurs, and the other preachers, les autres prophètes, the other prophets, c'est que Jésus ne fait pas que parler is that Jesus doesn't only talk pour dire aux gens, ça c'est mauvais, to tell people that's wrong, ça ce n'est pas bon. that's not good.
Il paye à leur place. He pays in their place. C'est ça la bonne nouvelle. That's the good news. Et Jésus prend les deux exemples qu'on vient de lire And Jesus took those two examples that we've pour read montrer à ses disciples, to show his disciples, regardez, look, ce que moi je vais faire pour vous, what I'm going to do for you, ce que je vais faire pour l'humanité. what I'm going to do for humanity. Je vais donner toute ma vie, I'm going to give all my life. comme cette dame a donné ses 2 pièces. Like that widow who gave her 2 euros. Pour les humains, ça paraît inutile. For humans, it looks useless. C'est pourquoi il est écrit la prédication de la croix est une folie. That's why it says in the word that the preaching of the word is foolishness. Donc quand on dit à quelqu'un Jésus est mort pour toi à la croix, So when you tell somebody Jesus died at the cross, il ne comprend pas trop. they don't understand. Jusqu'à ce que le Saint-Esprit rende ça clair en lui. Until the Holy Spirit makes it clear in them. C'est la même chose quand cette femme donnait les 2 pièces. It's like that woman who was giving those 2 euros. Ça paraissait inutile. It seemed useless. Les gens disent, mais on a besoin des gens qui donnent les 2000. People would say, we need the people who give 2,000. Mais qui c'est qui bénit en finalité? But who blesses? C'est Dieu. It's God. Or, Dieu, lui, avait besoin de ce que cette femme-là avait fait. But God needed what that lady did. Dieu n'avait pas besoin qu'on lui donne 2000 € inutiles. God didn't need people who gave 2,000 euros superficially. Il voulait que quelqu'un donne tout ce qu'il avait. He wanted somebody who would give entirely all that they had. C'est ce que faisait cette femme. That's what that lady was. Et c'est ce qui a apporté la bénédiction de Dieu dans ces lieux-là. And that's what brought a blessing in that place over there. Le garçon a donné 5 pains et 2 poissons. The boy gave his 5 bread and 2 fish. Ça paraissait inutile. It seemed useless. Mais sauf que But ce sont ces 5 pains et 2 poissons it's those 2 fish and 5 bread que Jésus a multipliés. that Jesus multiplied. Et ça a nourri tout le monde. And it fed everyone. Et il y a eu 12 paniers qui sont restés. 12 baskets of leftovers. Les gens ont bien mangé Everybody ate well grâce à ces 5 pains et 2 poissons. because of those 5 bread and 2 fish. C'est la même chose avec le sacrifice de Jésus. It's the same thing with the sacrifice of Jesus. Pour l'homme orgueilleux, For the proud man, pour l'homme mathématique, for the man who reasons mathematically, on se dit, mais ça sert à quoi? say, what's the use of all that? Mais dans le monde spirituel, But in the spiritual realm, c'est ça qui sauve tous les humains. that's what saves humanity. Ceux qui vont croire en Jésus Those who will believe in Jesus vont recevoir la vie éternelle par ce will moyen-là. receive eternal life because of this. Jésus, Jesus, par ces 2 exemples, by these 2 a examples, voulu que ça soit clair, he wanted it to be really clear son œuvre ici sur terre pour le salut des humains. his work for humanity here on earth. C'est sa vie qui donne It's his life that he gave pour que toi tu sois sauvé. so that you may be saved. C'est ça le message de l'évangile. That's the message of the gospel. Est-ce que tu veux toujours continuer à vivre ta vie comme tu veux? Do you still want to continue your life the way you want to see fit? Pourquoi ne pas donner et faire un échange avec Jésus? Why not give and make an exchange with Jesus? Parce que nous ne pouvons être sauvés que par l'échange. Because we can only be saved by the exchange. Jésus te donne sa vie, Jesus will give you his life, toi tu lui donnes ta vie. you give him your life. C'est comme ça que les 2 vies ensemble That's how the 2 come together, produisent le salut. and this produces salvation. Jésus meurt pour toi à la croix Jesus dies for you at the cross à cause de tes péchés qu'il a pris because of your sins that he put upon himself. dans cette fusion-là que vous avez faite. In this fusion that you create. Mais maintenant, toi, dans cette fusion que tu as faite avec Jésus, But in this fusion that you have with Jesus, toi, tu récupères sa vie céleste you recuperate his eternal life et tu es sauvé. and you are saved. C'est ça la bonne nouvelle. That's the good news. C'est aussi simple que It's cela. as simple as that. C'est pourquoi ça ne marche pas trop. That's why it doesn't work too much, Parce que c'est trop simple. because it's too simple. C'est trop facile. It's too easy. C'est pourquoi il est écrit Dieu fait grâce aux humbles. That's why the word says God resists the proud. Il résiste aux orgueilleux. He resists the proud and he is answering the humble. Un jour, j'ai discuté avec un musulman. One day I was speaking with a Muslim. Je lui ai expliqué, mais moi, je suis sauvé parce que Jésus a pris mes péchés à la croix. I told him, I'm saved because Jesus Christ took my sins at the cross.
Il a dit, mais non, mais c'est trop facile. He said, no, that's too easy. Moi, je dis, mais c'est pourquoi moi j'ai cru. And I said, well, that's why I believe. Pourquoi refuserais-je ce qui est facile, Why would I refuse something that's easy, qui vient de Dieu that comes from pour God, mon salut? for my salvation? Lui n'a pas accepté ça. That man did not accept Il it. a dit, c'est trop He said, facile. it's too easy. Mais ça n'a pas été facile pour Jésus. But it wasn't easy for Jesus. Ça a été la souffrance pour Jésus. It was suffering for Jesus. On l'a frappé à cause de moi. We hit him because of me. On l'a crucifié à cause de moi. We crucified him because of me. On l'a giflé. We slapped him. On l'a injurié. We insulted him. On s'est moqué de We lui. mocked him. Et il n'a pas réagi And he didn't react. parce qu'il subissait ma condamnation. Because he was living my condemnation. Il subissait ta He condamnation. was living your condemnation. C'est ça la bonne nouvelle. That's the good news. Ne veux-tu pas saisir ça aujourd'hui? Do you not want to receive this today? Devenir un enfant de Dieu Become a child of à God travers l'échange avec through Jésus. this exchange with Jesus? Je sais que peut-être tu te dis que tu es encore jeune, Maybe you're telling yourself that you're still too young, que tu as le temps de réfléchir. that you have time to think about it. Mais c'est faux ça. But that's not true. Le temps passe très vite. Time flies. On ne se rend pas compte. We don't realize it. 20 ans sont déjà passés. 20 years pass by. Il est écrit dans la Bible, It's written in the Bible. le jour où tu entends sa voix, The day when you hear his voice, n'endurcis pas ton don't cœur. harden your heart. Une nouvelle occasion que Jésus te A donne new occasion today de te convertir, for you to convert to Jesus. c'est aujourd'hui. It's today. Il a rendu son message clair encore pour toi aujourd'hui. He's made his message clear for you today Parce qu'il connaît ton cœur. because he knows your heart. Il sait que tu hésites. He knows you're hesitating. Il sait que tu dis que tu ne comprends pas trop. He knows you're saying, I don't understand too much. Mais aujourd'hui, c'est clair pour toi But today it is clear for you que tu peux recevoir la vie éternelle. that you can receive eternal life. Tu peux recevoir la vie de Jésus. You can receive the life of Jesus. Être transformé. Be transformed. La peur que tu as de tomber, parce que certains disent, mais si je me convertis, j'ai peur de tomber plus tard. The fear of falling, because you say, if I do that now, I might fall a little later. N'aie pas peur de cela, Don't be afraid of it, puisque c'est Jésus qui prendra ta place. because Jesus is going to take you. C'est la vie de Jésus qui sera en toi maintenant, The life désormais. of Jesus that will be in you afterwards. Mais c'est maintenant le jour du salut, It is today the day of salvation, parce que tu ne connais pas demain. because you don't know. Il y a des accidents, There are accidents. et il y a aussi le fait que il y a le temps qui passe vite et tu ne peux pas te rendre compte, tu as déjà vieilli, tu n'as pas cru et tu meurs sans Jésus. And the fact that time goes by so fast, you didn't believe, you got old, you passed away. Parce que si tu laisses passer aujourd'hui, If you pass today, demain peut-être tu laisseras encore passer. and maybe tomorrow you're going to pass also, Et ainsi de suite, and so on and so on, jusqu'à ce que tu te retrouves en enfer, until you find yourself in hell, distrait par le diable. distracted by Satan. Aujourd'hui, Jésus te dit, Today, the Lord tells you ce qu'a fait la veuve, what the widow did. de donner toutes les deux pièces qu'elle avait. Elle n'avait que ça. She gave all she had, those 2 euros. Elle ne savait pas quoi manger après. She didn't know what she would eat after. Lui, Jésus l'a fait pour toi. Jesus did that for you Mais en donnant sa propre vie, by giving his whole life. quel que soit ton âge, No matter your age, les choses peuvent changer pour toi things can aujourd'hui. change for you today. Il suffit de dire à Jésus, You only have to ask Jesus, à partir d'aujourd'hui, from now on, je veux que tu me sauves I want you to et save que me tu fasses de moi un enfant de Dieu. and make me be a child of God. Ce qu'a fait ce garçon What that boy did en donnant 5 pains et 2 poissons, les seuls pains qu'il avait, les seuls poissons qu'il avait, by giving the 5 bread and 2 fish, it was all he had, par amour, by love. Jésus l'a fait pour toi. Jesus did that for you. Quand Jésus est mort à la croix, When Jesus died at the cross, c'est pas parce que toi tu allais te convertir. it wasn't because you were going to convert to him. Il l'a fait parce qu'il t'aime. He just did that because he loves you. Que tu te convertisses ou pas, Whether you convert to him or not, lui il a fait sa part. he did his part. Il a obéi à la loi de l'amour, He obeyed the law of love, qui était de donner sa vie pour les autres. which was to give his life for others. Et il dit dans un autre verset, And he says in another verse, il n'y a pas de plus grand amour there's no greater love que de donner sa vie pour ceux qu'on aime. than to give your life for those you love.
Les autres prophètes vont parler. The other prophets will talk. Les prédicateurs vont parler. The preachers will talk. Mais il n'y a qu'une seule personne qui donne sa vie. But there's only one who gave his life. C'est Jésus-Christ. It's Jesus Christ. Et maintenant, And now, nous passons à la deuxième phase. we'll pass to the second phase. Nous voulons parler aux gens qui se disent chrétiens. And we want to speak to those who say they're Christians. Jésus a donné ces deux exemples Jesus gave those two à examples ses disciples to his disciples pour leur montrer to show them ce que eux ils devraient faire par la suite. that what they should be doing afterwards. L'évangile, The gospel. ce n'est pas juste un discours, It's not just a speech. c'est une vie. It's a life. L'évangile doit être prêché et vécu. The gospel needs to be preached and lived. Les gens comprendront en voyant en même temps qu'en écoutant. The people will understand by listening and observing. Moi, j'ai grandi dans un milieu religieux. I grew up in a religious. Dans mon école était une école religieuse. My school was a religious school. Je savais que Jésus était mort à la croix. I knew Jesus died at the cross. Il y avait même des crucifix dans nos classes. There were crucifixes in our classes, Mais ça ne me disait rien du tout. but it didn't say anything to me. C'était la théorie. It was all theory. On me disait Jésus est mort à la croix, Jésus est mort à la croix. J'ai participé dans le cadre de l'école à des cérémonies religieuses. Yeah, it was. People would say Jesus died at the cross. Jesus died at the cross, and I would also participate in religious ceremonies. Mais ça ne me faisait rien du tout. But it did nothing. Je continuais dans ma vie de péché. I continued in my life of sin Jusqu'au jour until the day où on nous fasse voir le film I viewed a movie d'un monsieur of a man qui n'avait que sa maman comme famille sur who terre. had his mother for family on earth. Mais ce monsieur But that man, voulait sauver les humains, he wanted to save people. leur faire connaître Jésus He wanted them to know Jesus pour qu'ils aillent au ciel. so that they could go to heaven. Ce monsieur, à l'époque, c'était dans les années 1800. It was in the 1800s. Il était au courant He was aware. que les lépreux, je ne sais pas si vous connaissez la lèpre, Do you know leprosy? c'est une maladie qui touche à la peau et puis qui abîme les membres. Après, les membres s'abîment, la tête gonfle, tu finis par mourir horriblement. It's an illness where it attacks your skin, your organs, your head, and you suffer and you die. Et même en Israël, quand tu avais la lèpre, on t'écartait de la société. And in Israel, when you had leprosy, you were isolated somewhere. Et à l'époque, même les pays occidentaux n'avaient pas vraiment de médicaments contre la lèpre. And in those days, the 1800s, they didn't have any medication for that illness. Et donc, quand tu avais la lèpre, So if you had leprosy, on t'amenait dans une île du Pacifique, you had to go on an island in Molokai. Molokai. C'est là qu'on laissait les lépreux. That's where we would leave the lepers Entre eux, among themselves. dans le banditisme, la sauvagerie. So, there were no laws. It was savagery, violence. Mais cet homme s'est dit, But that man said, mais Jésus est mort à la croix pour ces gens aussi. but Jesus died at the cross for these people. Y a-t-il quelqu'un pour leur apporter la parole? Is there not someone who can bring them? Non, il n'y a personne. There was no one. Parce que qui veut risquer sa vie? Parce que quand tu t'approches d'un lépreux, tu peux recevoir la lèpre. Because who would risk their life? If you approach these people, that's how you catch it. Alors cet homme, So this man, il a décidé d'aller dans he cette île, decided to go on that island, de laisser sa mère. to leave his mother. Lui, il devait aller là-bas He had to go pour leur parler de to Jésus. speak to them about Jesus. En quelque sorte, In a way, il signait son arrêt de mort he was writing his death sentence parce qu'il savait qu'il allait attraper aussi la lèpre because he knew he was going to en vivant au milieu d'eux. by living among them. Vous savez, ce jour-là, You know that day, la veille, parce qu'on nous avait amenés quelque part pour comme une retraite spirituelle. so the night before, I was like at a retreat with the school. Mais moi, avec quelques amis avec moi, nous sommes partis la nuit dans les villages à côté. On a acheté du vin de palme. Okay, so me and my friends, we went out and we went and bought some wine. On a ramené le vin de palme dans la lieu spirituel, dans la retraite spirituelle. So we brought that alcohol at the retreat Et nous avons bu dans nos chambres. and we drank in our rooms. Donc, ce jour-là, j'étais pas normal trop. Yeah, J'étais pas trop normal. he had a hangover from drinking. Le professeur est venu me réveiller, mon professeur d'anglais. So my English teacher came and woke me up.
Parce que je dormais alors que tout le monde était déjà dans la salle en attendant le film. And everybody was waiting in the movie theater for me. Et quand j'arrive, donc je m'assois, je ne me suis même pas lavé. And I didn't even wash. I just got up and went to that place. Le film commence. The movie starts. Quand je vois tout ce que je vous ai raconté, When I saw everything that I've told you, cet homme, quand il arrive au milieu des lépreux, when he comes, that man among the lepers, les lépreux commencent à le taper the lepers start hitting him par jalousie, because they were jealous, parce que lui, il avait encore une peau normale. because he had a normal skin. Eux, ils avaient des peaux abîmées, They were all harmed by the illness. des membres abîmés, All the members of their atrophiés. were atrophied. Et par jalousie, il le tapait alors que lui, il était venu leur faire du bien. By jealousy, they were hitting him, and he came to help them. Lui, il continue à leur parler de Jésus, He continued talking to them à les soigner. to heal them, Mais eux, il injuriait. but they were insulting him. Mais il a fini par conquérir leur cœur, But he finished by winning their hearts par son amour pour by eux. his love for them. Moi qui étais voyou à l'époque, And I was just, not an obedient boy. quand j'ai vu ça, When I saw that, tous les messages que j'avais entendus sur le fait que Jésus est mort à la croix, all the messages that I had heard about Jesus dying at the cross, tout ça est revenu d'un coup clair. all those messages came up and were clear to me. J'ai vu maintenant la croix, Now I saw the cross parce qu'il y avait quelqu'un qui vivait ça. because someone was living it. Le christianisme, c'est pas des discours, Christianity is not just speeches. c'est une vie. It's a life. Tu parles You speak de l'œuvre de la croix, of the work of the cross, de Jésus, of Jesus, et tu vis l'œuvre de la croix. and you live the work. C'est comme ça que les gens comprendront. And that's how the people will understand. Tu dis à quelqu'un, il est mort à la croix, et alors? Yeah, you tell somebody, well, he died at the cross, and you'll say, yeah, and so. Mais quand il te voit toi-même mourir aussi, il dit, ah, But when they see you dying to yourself, they go, nous comprenons maintenant Jésus-Christ. now we understand Jesus Christ. Et nous comprenons notre méchanceté à nous, les humains. And Tout est devenu clair pour moi. Vous savez, personne ne m'a prêché. everything became clear. No one needed. J'ai pleuré. I cried. Heureusement, les lumières étaient éteintes, personne n'a vu. It was a good thing it was dark in the theater. No one saw me. Dieu est réel. God is real. Moi qui étais l'un des plus voyous de la I classe. was one of the worst kids in the Mais class. c'est ce jour-là que j'ai été touché. And that was the day I was, Après que la veille, je me sois enivré d'alcool. after the night where I got drunk. Parce que j'ai vu un humain vivre la croix Because lui-même. I saw a human live the work of the cross. Quand les autres nous parlaient de la croix, When the others would talk about the cross, ils ne vivaient pas la croix. they weren't living the Nous ne cross. comprenions rien. So we didn't understand anything. Mais quand j'ai vu quelqu'un vivre la croix, But when I saw someone living the cross, j'ai compris. I understood. Jésus nous appelle Jesus is calling à us vivre to live l'œuvre de la croix, the work of the cross. comme lui-même, Like him, comme ce garçon like that boy qui donne ses 5 pains et 2 poissons. gave his 5 bread and 2 fish. Il y a des gens qui disent, mais Some people say, ma contribution est inutile. my contribution is useless. Je ne sais pas bien parler. I don't know how to speak well. Je ne sais même pas beaucoup prier. I don't even know how to pray very much. Ce que Dieu attend, What God is waiting for c'est que tu lui dises, is that you tell him, je te donne tout, I give you everything. prends tout Take everything. et fais de moi ce que tu veux. And do with me whatever you want. Que je sois un canal May I be a channel for you à travers l'œuvre de la croix through the work of the pour que cross d'autres soient sauvés. so that others will come to God. Qu'est-ce qui a motivé ce garçon? What motivated that boy? C'est que lui ne pouvait pas bien manger ses 5 pains et 2 poissons alors que 5000 personnes sont en train de mourir. It was that he couldn't eat his fish and bread quietly while everybody else was not eating. À un moment donné, il faut qu'on se dise, At one point, you got to tell yourself, moi je ne peux pas moi chanter Jésus, Jésus, je danse, sing Jesus, Jesus, and dance, alors que 1 milliard de Chinois, while a billion Chinese, 1 milliard d'Indiens aussi, a billion Hindus ne connaissent pas Jésus. don't even know Jesus. Je reste dans mon coin, je fais les choses. I stay in my corner, I do my thing, Alors qu'il y a plein de gens qui ne le connaissent pas dans la rue. while many, many people don't know him on the street. Et Satan qui va te dire, mais toi tu vas changer quoi? And Satan's going to say to you, what are you going to change? Je dis, je ne sais pas ce que je vais changer, mais je me donne, c'est tout.
You just need to say, I don't know what I can do, but I'm giving myself to Jesus. On a dit à ce garçon-là, les 5 pains et les 2 poissons, ça va servir à quoi il y a 5000? Yeah, we were telling that boy, hey, your 5 bread and 2 fish, what is it going to get for the 5? Mais le garçon a dit, c'est l'amour, c'est l'amour. Je donne parce que je dois faire quelque chose. La loi de l'amour m'impose de faire quelque chose et de faire le maximum. Jésus a dit, il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie. Voilà. Tout le reste, c'est des discours. So he did it because of love. And it's what we were saying with the word that says there's no greater love than to give your own life for those you love. Joanne Shelter, Joanne Shelter, une Américaine, she was an American. elle est partie en mission dans les Philippines. She went on a mission in the Philippines. Elles étaient à 2 au départ. They were 2 when they left. Et puis la deuxième, The second one elle a trouvé un fiancé en Amérique. got engaged with a man in America. Elle a quitté la mission et elle est retournée en Amérique. Left the mission and returned to the United States. Joanne Shelter, elle est restée toute seule. Joanne Shelter, she stayed by herself. Une fille occidentale, A girl from the Occident. une femme, une fille, puisqu'elle avait 23 ans. She was 23 years old. Au milieu des guerriers, Among warriors, il faut d'abord apprendre leur langue, you have to learn their language, traduire la Bible en leur langue, translate the Bible in their language, attendre qu'ils se convertissent. wait for them to convert. Mais cette fille a accepté ça. But this girl accepted, Parce qu'elle s'était dit, moi je ne peux pas voir mon salut. because this girl's like, I can't imagine my salvation Et ces tribus-là soient perdues. and all these tribes be lost. Et après 6 ans, And after 6 years, il y a eu quelques conversions. there were a few conversions, Mais les choses ne démarraient toujours pas vraiment. but things weren't starting really. C'était comme un cours que ces gens-là recevaient d'elle. It was as if they were just learning a course at school. Jusqu'au jour où Until one day, l'hélicoptère qui lui amenait des choses the helicopter that would bring her things a fait un accident avec elle à l'intérieur. had an accident, and she was in the helicopter. Et elle était transportée à l'hôpital mourante. She was transported to the hospital. She was dying. Elle voyait même plus, les yeux avaient brûlé, elle était devenue aveugle. She couldn't even see anymore. Her eyes were burnt. Alors, quand les quelques convertis ont vu ça, When the few that had been converted saw that, c'est là qu'ils se disent, mais cette fille, finalement, ce qu'elle fait au milieu de nous, c'est qu'elle a donné sa vie comme ce que nous lisons dans son livre. so this girl, what she did is just like what we're reading in our courses. She really gave her life for Et ils ont vu qu'elle allait mourir parce qu'elle était venue leur apporter l'évangile. They saw that she was dying because she came to give them the good news. Ils ont commencé maintenant à prier. Now they started to pray. Avant, ils ne priaient pas. Ils ne savaient pas prier, pourquoi? Before they didn't pray, they didn't know how to pray. Mais quand ils ont reçu l'esprit de la croix, When they understood the spirit of the cross, ils ont vu cette femme-là être en train de mourir. they saw that woman dying. Ils ont commencé à prier. They started to pray, Oh Dieu, laisse-la en vie. oh Lord, keep her alive. Joanne Shelter a été guérie. Joanne Shelter healed. Les yeux ont été guéris. Elle a commencé à voir à nouveau. Her eyes were healed, and she started to see again. Le réveil a commencé en Philippines, dans cet endroit-là. And then there was an awakening. La gloire de Dieu s'est manifestée. The glory of God. Les gens commençaient à comprendre l'évangile People et started, à annoncer ça à d'autres personnes. Et ça devenait clair parce qu'il y a eu un humain qui a accepté de vivre la croix, pas seulement d'en parler, mais de vivre. because one human understood the cross and lived it, and the people understood it. Le Seigneur veut nous dire The Lord wants to tell us qu'il faut parler, mais il faut aussi vivre l'œuvre that de we la need to croix. talk, but we need to live it. Les gens autour de nous ont besoin de voir l'œuvre de la croix en nous-mêmes, The people around us need to see the work of the cross through us, dans nos familles. in our families, Que tu le veuilles ou pas, whether you like it or not. ton mari t'observe, Your husband's looking at you. ta femme t'observe, Your wife is looking at you. tes enfants t'observent, Your children, tes parents t'observent. your parents. Les autres observent celui qui prêche l'évangile.
the others are looking at the one who's preaching the gospel, Celui qui annonce l'évangile, the one who's announcing, les autres le regardent. and everybody's looking at you. Et s'ils ne voient pas l'évangile chez lui, And if they don't see the gospel, ils se disent c'est la philosophie. they'll just say it's a philosophy. Mais le jour où ils voient l'évangile chez toi-même, But the day they'll see the gospel through you, ils disent ça c'est réel. they'll say, ah, that's true. Quand les amis de Daniel, When Daniel's friends, ils sont entrés dans le feu à cause de leur foi, they went in the fiery furnace because of their faith. le roi Nebuchadnezzar, The king Nebuchadnezzar, il a dit leur Dieu est réel. he said, their God is real. S'ils peuvent risquer d'entrer dans le feu à cause de lui, They're risking to go into the fire because of their God. il est réel. He is true. Alors, bien-aimés, So, beloved, Dieu nous appelle God is calling us à tout lâcher, to leave everything, même si even if Satan te dit ça servira à rien, tu es tout petit, Satan tells you it's not worth it. You're nothing. You're small. mais la loi de l'amour, But the law of love, l'œuvre de Christ à la croix, the work of Christ, nous pousse will push à faire la même chose. you to do the same thing. Ça nous incite It'll incite you à donner notre vie to give your life comme lui-même a donné sa vie like pour nous. Jesus gave his life. Pour ceux qui ne croient pas encore, For those who don't believe yet, réfléchissez think about it. que le Fils de Dieu That the Son of God est mort pour toi à la croix. died at the cross for you. Réfléchis à cet amour. Think about that love. C'est le jour du salut It's the day of salvation. et c'est le jour de la décision pour les chrétiens And it's the day of the decision for Christians à dire maintenant, to say, now, Jésus, je veux faire comme toi. Jesus, I want to do like you. Je ne veux plus prendre ton œuvre à la légère. I do not want to take your work lightly. Je ne veux plus me prendre à la légère, I do not want to take my own life lightly, comme si j'étais inutile. as if I'm useless. Mais je sais qu'entre tes mains, But I know that in your hand, tu peux produire beaucoup de you choses can produce many things, pour sauver beaucoup d'autres personnes, save many people, comme tu m'as sauvé moi. like you saved me. Bien-aimés, nous avons été sauvés We were saved parce qu'il y a des gens qui ont prié pour nous, because parce qu'il y a des gens qui se sont intéressés à nous. because some people were interested in us. Et donc ça doit se répéter, ce travail-là. So this needs to be repeated. Que le Seigneur nous aide. May the Lord help us. Nous allons prier We are going to pray. et ceux qui veulent se donner à Jésus, And those who want to give their life, sentez-vous libre de lui dire, feel free to tell him, j'ai compris ton amour I understood your love. et je veux te suivre désormais. I want to follow you now. Donc c'est ce que nous allons faire comme prière That's the dans un premier temps. we're going to start with that prayer now. Oui, j'ai décidé de suivre Jésus. Oui, je décide de suivre Jésus. Oui, je décide de suivre Jésus. Toujours tout droit, sans reculer. Oui, j'ai décidé. Oui, j'ai décidé de suivre Jésus. Oui, j'ai décidé de suivre Jésus. Oui, j'ai décidé de suivre Jésus. Toujours tout droit, sans reculer. I have decided to follow Jesus. I've decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. I've decided to
follow Jesus. I've decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Nous allons prier. Si tu n'as pas encore donné ta vie à Jésus, donne ta vie à Jésus maintenant. Prions le Seigneur. Ô Éternel, nous venons prier afin que tous ceux qui n'ont pas encore cru en toi, Seigneur, qui est le miracle de la nouvelle naissance dans leur cœur, qui lâchent tout pour te suivre, pour recevoir la vie éternelle, Seigneur Jésus. Manifeste-toi dans les cœurs. Transforme les cœurs. Fais en sorte que l'évangile soit clair dans les têtes et que la décision suive. Parce que toi, tu t'es donné à la croix afin que tout homme soit sauvé. Merci de transformer mon frère, ma soeur, et qu'à partir d'aujourd'hui, la nouvelle naissance s'accomplisse dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur, au nom de Jésus. La deuxième prière, nous allons la faire. La deuxième prière, nous allons la faire pour dire au Seigneur, je t'abandonne tout. We are going to say to the Lord that we abandon everything. Fais de moi ce que tu veux. Do with me what you will. Pour le salut des humains. For the salvation of humans. Et pour ta gloire. And for your glory. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle le mien. Oh, ne permets à personne, Seigneur, d'en reprendre bien. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout avec moi. All to Jesus. All to Jesus, I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily be. I surrender, oh. I surrender, oh. All to Thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender. Oh, I surrender. Oh, I surrender. Oh, to Thee, my blessed Savior, I surrender. Oui, Seigneur, je t'abandonne tout. Je me confie en toi. I trust in you. Prends mon corps, Take my body, mon âme, my soul, mon esprit. my spirit, Le peu que ça représente, the little that it may represent. transforme-le, Seigneur, Transform me. pour apporter le salut To bring salvation et manifester ta gloire sur terre. and to manifest your glory on earth. Merci, Jésus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Amen.